He don sabi sit down for him own joko. Na him joko, na him just sit down put. So I beg you, my sweet 16 lady, make you carry your kanya go front, carry your farm go front. E no dey that level again o. All this club, club, club. The lady say make e come na, e get one gbedu wey dem wan go, e get one bar wey e just dey reign now, make dem come go. Na that one, e tell am say e no dey go. In short, the relationship sef, e don finish. Drink with Lady T. Hi everyone, welcome back to this YouTube channel, True Dreams with Lady T. Is your sister, your friend, is your girl. If this is your first time, you just dey then get post for YouTube, or you dey watch, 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 you never subscribe, please consider to click on the red button there and click on the notification bell so you will know anytime we put video for here. Thank you so much for coming around again, and God bless you. So my people, this topic, the lecturer and the oil seller, a story that will change your life forever. Yes, I know that. So anyway, our story start like this. So carry your popcorn and your joko, eh? Make you sit down, make you listen to this our Ogbega story. One man dey, this man na oil seller, e dey sell oil along the roadside. And this oil wey e dey sell, no be say e carry shop o. E dey sell the oil for one small table like that, for kiosk like that. But e dey always dey get customer because e no dey mix e oil anyhow. E dey sell the original oil. So people dey from far place, dey come dey patronize am, dey buy e oil because dem know say the oil wey this man dey sell na oil wey dem take dey oil car. Na im dey sell. And anytime people buy oil from am, dem no dey get problem with it. So people dey always dey from distance, dey come dey follow am dey buy oil. There is this lecturer wey be say dey always dey follow am dey buy oil. This lecturer, he love him so much, even though say e dey for Kafaja, he prefer to drive down, come follow am buy oil. My clothes! That's my lecturer! How your business? Thank God o. Thank God. My lecturer. Which one I dey? My bro. My bro, this one place to dey legit o. What to do now? One need to enjoy. My bro. One need to enjoy. One need to enjoy. Carry on, carry on, carry on. Na our time to enjoy. That's our Lord, that's our Lord. Carry on, sir. Thank you, sir. So anytime you see this lecturer dey come follow am buy oil, e dey always dey hala am, dey hail am, because he know say where this lecturer from dey come no be here, e far well well. And the lecturer sef, e like the hailing, because anytime e dey hail am, e hair go dey grow dada, you know. So every time, but this lecturer, e like woman well well. Anytime dey come buy oil, e dey always dey carry different different woman. If e no carry Vivian, e go carry Mabel. If e no carry Mabel, e go carry Joy. If e no carry Joy, e go carry Grace. Different kind of women na e dey carry. E dey change woman like wrapper. E like woman well well. So one day, e come buy oil. Na there na this oil seller come dey give am invitation card. E come say, "Ah, invitation card, I dey invite you." E come say, "Wetin you dey invite me for? You wan marry? Or you dey do birthday? Or you wan do dedication? Abi na naming ceremony na you wan do?" E come say, "No," say no be all this one wey you dey think. E wan open house. Na the man come shock like idodo wey soak oil two times. That's my church. Go for hail, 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 hail. I'm great customer. That's my bro. Anytime I see you, How the business? My mind dey drink Mirinda anytime I see you. How the business? Oga Pro. Hey. I see you are enjoying. Oga Pro, no be small thing o. Na small small, God go do am. No be small thing, as always, yeah. As usual. As usual. Oga Pro. Oga, hello. Oga, abeg. First, I don't know whether you get this. Marriage, no be marriage. No, no be marriage. I don't know. I don't know whether you get chance. I don't think. Officer, dey wan do marriage. Marriage, I wan marry. God don still do am for me. Na just small house wey I do now, say make you just join me still open house. So, Is this business? So God don still do am for me. Well, well, I will come, I will come, I will come. That bro! I will come. Thank you, thank you, thank you. I will come, I will come, I will come. You see me there. Mama! You see me there. Enjoy life, enjoy life. You wan open house? Na this your oil business, na you take this small oil wey you dey sell for street, na you take build house? He say yes o. Na him take build house. Abeg, I dey invite you, but na small house, I just wan do am small, and I just invite you make you come. He come say okay, he go come. So the man come dey reason am say, ah ah, how come this man go use this oil wey he dey sell take build house? The man enter e car, e come go. So that D-day come reach, the lecturer really honour the invitation. E come go, e come see say na one flat na this man build. E come open the flat, e come shock again. E come be like idodo wey soak oil five times. E come say, ah, so this oil business, how come? Na the man come tell am say na story for another day, say dem go talk about You come o, we wan just do the opening now. Prof, welcome o. Congratulations. Welcome, sir. Welcome, sir. Welcome, sir. Welcome, sir. Congrats. Welcome, sir. Welcome, sir. Thank God you just came and we're about to open the house. Thank you, sir, for coming. It's a privilege to see you in our midst. He has been telling me things about you, and I'm happy for that. God bless you, sir, for coming. And I pray that every one of us will open our house in Jesus' name. Amen. Now, officially, I thank God for my brother, for him able to build a house like this. God will give you strength to have other houses in Jesus' name. Amen. Let's pray. Father, we thank you for this house. We bless you for giving your son the grace to build the house. And we thank you for giving the opportunity. In the name of Jesus Christ. Amen. Lord, in that little oil he was selling, he was able to build a house. He was able to build a beautiful house. Well, we thank God for that, blessing him in Jesus' name. Amen. Now, I want to open the house by the grace of God. It's a privilege for me. In the name of the Father, Amen. In the name of the Son, Amen. In the name of the Holy Spirit. Amen. Open this house in Jesus' name. Amen. Come inside, come inside. Choppy, choppy dey, choppy, choppy. My prof, na story of another day. Choppy, choppy dey. No worry na. We go talk, we go talk, we go talk. We go talk. Okay, sir. Choppy, choppy dey, we go talk. Okay, sir. Okay. So dem come enter house. So na there na the matter for come finish o. But this lecturer, e no rest o. E begin dey reason am, dey think am, dey say, ah, this man, oil seller, come buy land, come build this one flat with this oil money. He wey be lecturer, he wey dey take igbage from students, come collect big amount of salary join, he no even get land. How much more say he wan mold one block? But this oil seller come get money, come buy land, come build this one flat, even though say na one room, he try. Ah, the man come think about him life. He come say no, he need to go back to that house to see this man, how e take happen. Then this lecturer come go back on one fateful day. He come go meet the man. As he meet the man, he come even see say the man get wife. Him wife, e belle don. He come say, you get family, now you fit still with this oil money, with your wife, with your ah ah. Then the man tell am say yes o, he get family, he dey try to save for the rainy day. Then he come tell am say, I dey see you anytime you dey come. Sorry sir o, for wetin I wan tell you so. Na person friend na dey tell person say him mouth e dey smell. I dey see you every time say you dey carry different different women dey come. I just feel say maybe you don even get everything, get houses, get. He say land he no get. He dey think about him life since wey he come. Because e come be like say na you be the messenger wey wan come talk to me. He say no be say he no dey get the money o, but he no even dey reason am whether he go even get house. He say na rented apartment na him dey. He dey shower money for ladies, dey buy, go bar, go club, buy drink, buy expensive things. He no even think of to even get house on his own. Na rented apartment he still dey. Na if landlord just throway him for outside, na street na him dey. Na this man come tell am say make he stay, make he learn. So the man come advise am. He come tell am say make he try to save for the rainy day, make he try to do something since he dey get the money nyafu nyafu like that. That the lecturer say he hear dem talk, you know, listen. So, who is that? Who is that? It's me o. Hey, my bro. My personal person. I greet you, sir. I greet you, sir. You come visit me today. Well, what, bro? I must greet you. Bro, bro. I must greet you. Hey, that's my lecturer. I greet you, sir. I greet you. I greet you, sir. How the work now? We dey. Bro, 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 bro. We dey, we dey, we dey. You know say after that opening ceremony, my brother. No be small thing. Welcome, welcome, welcome. Join me, join me, join me. I just say I don close now, say make I see some of you this one. Na so, na so, na so. No be small. How business, how life for the Germany? No be small thing. We stop it there. Honey, sweet. I greet you. Abeg, bro, dey around, make you bring glass of juice for prof. You are now a big man o. No be small thing, bro. Oga. Get power. Na oga you be. Somebody use am dey Na oga you be, na oga you be. Prof. I greet you, sir. Let me pay you visit. You know, the other time, Welcome, sir. We came for the, Welcome, sir. Bless you, bless you. Welcome, sir. The other time we came for the opening ceremony of the house, and I was about to ask you one or two questions, so we later postpone it to another day. I said, okay, let me come today to May you, as you dey talk, you need to dey take something now, prof. You are blessed, you are blessed. I greet you. You are blessed. You are blessed. Prof, I must greet you. You know say that day, I tell you say na story for another day. You know, this life, no be say e no good to enjoy. E dey good to enjoy. But as you dey enjoy, you need to still dey save. You see that one one naira when you feel say I dey get so, I still dey feel dey save. You no see my wife? My wife dey heavy o. You know say that day na you say whether na marriage I dey invite you for. No. Those small small girls wey you dey carry, dem no get anything wey dem wan give you. Na just to chop and go, na im dem dey. So the thing be say, that money wey dem dey pay you so, although I no know how much o, but you still get reserve. From the reserve, you see this small house wey I dey so, no be only here for get am. You get am for many places. With that oil wey you see so, na take dey take care of myself and my pregnant wife. You see am so? So wait, the thing be say, wetin I wan tell you, you don become my family now. No be, you don be, don comot for level of customer, don become my family now. So wetin go happen, that small small thing wey dem dey give you, when you feel say no, when you take dey drink up and down, dey put, dey save. From there, you go understand wetin I dey tell you so. The issue is that me myself, I just dey wait make the thing just come in a bigger way, in a bigger form, you know. I was expecting my salary to get up to 1 million a month so that I can be able to put things in order. E no dey work like that. For this country wey we dey so, small for here, small for here, before you know, that 1 million wey you dey talk so, e go complete. If you just dey wait say 1 million go come, my brother, na lie o. E no dey happen like that. E no dey happen. That day when you invite me for open of the house, I doubt o. Say for this business, you say yes, sir. Let me come and hear from you. Let me know. So no be say I no add any other thing for cupboard. Na that small oil wey I dey sell so, na God help me fit take get this thing because of say when I dey sell. Honey o, You no go greet me, you just drop something, you waka comot, you no go greet prof. Ah, you just drop something, you waka comot. You see my big boy. Mama. Welcome, sir. Welcome, sir. How the family, sir? Yes, yes. How business, sir? Yes, yes. Oh, na so. So make you put those things into consideration. You reason am, you see say at the end of the day, you understand wetin I dey talk so. Eh? Na so. I will use the formula. Prof, prof. I greet you. Prof, prof. I greet you. My lecturer. You are great. I greet you, sir. You are great. I greet you. You are great. I greet you, sir. Sir, let me take my leave now. Ah, so quick? Yeah. Oh, wahala. May I give you one leg? I must greet you. Prof, prof. I must greet you. I greet you, sir. The lecturer come go. So the lecturer come say he go do wetin this oil seller man tell am. You understand? Person no dey get sense finish. Where your sense for end, na there another person own for start. He come say wetin this oil seller tell am so, he go take am. So one of the chiquito come waka come o. Na he come say, "Ah, we no dey see you again, you no dey call again, wetin dey happen?" Na he tell the chiquito say, "Abeg o, he don sabi sit down for him own joko o. Na him joko na him just sit down put so. Abeg you, my sweet 16 lady, make you carry your kanya go front, carry your farm go front. He no dey that level again o. All this club, club, club." The lady say make e come na, e get one gbedu wey dem wan go, e get one bar wey just dey reign now, make dem come go. Na that one, e tell am say e no dey go. In short, the relationship sef, e don finish, because you no dey even dey give me better advice. I dey follow you dey spend money up and down, na so so bar, club, club, club. You no even think say you go settle down. So abeg, carry your kanya go front. And the woman say, "Eh?" The lady say, "Eh? E no go finish o. You just tell me say relationship just finish like that when I no do anything." Come say, "Okay, you no do anything." Oh yeah, abeg, una listen to their conversation. We will come back. Baby, good afternoon. How are you? Fine o. You're welcome. Ah, what is happening now? Since no call, I've been expecting your call. You didn't even call me. Nothing, nothing. What's happening? Well, I've been expecting to even call you. Thank God you are here. So, I've learned some mistake with that kind of life I've been living. So I decided not to live that kind of life again. That's the reason why I did not. What do you mean? That's the reason why I did not pick your call. So I don't know. Make me understand. No, we started well, but I don't want us to start to end the relationship with quarrel. So that's why I want to explain to you so that you understand. So I'm no longer interested in that relationship anymore. Just like that. Baby, just like that. You heard me, mama. Just like that. I don't understand. English wey I dey speak since, you no dey hear. Then you want to just cut the relationship like that? Just like that, man. What is the meaning of this? Na by force? Is it by force? I don't understand you. You just look at me like this and tell me that you want to just cut the relationship like that. Go and reason it well. Think about it. What is this nonsense for? Eh? No vex, eh? So na so e take pursue the lady o, the lady come go. This man begin dey take the advice. E begin dey plan, dey plan. After many, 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 many months, almost after many months, e come go back again. E come go thank this oil seller. Benin people say, "Okpomese, owe na we owe." Person wey you do something for, e say thank you, na him say make you come do more for am. No be only to give person money be help. Many help dey wey be say you go do. Just this words of your mouth na help. This video wey me dey do so na help to somebody else. If you learn from inside and pick from this story wey be say I dey bring come every time. He come go back to this oil seller house because this lecturer na good person. E no look am say this oil seller na small pikin, or na person wey no go school, or na person wey no sabi speak big oyibo. E still listen to am because wisdom na wisdom. Wisdom na gift from God. Some people dey, dem go school well well, the wisdom dem no get am. Some dey, dem no still go school, dem no still get the wisdom. So na gift from God. You go pray make God give you wisdom and understanding. So you go back to this oil seller, now you come tell am say, ah, that advice wey you advise me, I really wan come thank you, because now I don get many land, I don even build house, I don dey okay now. If no be your advice at that time wey you take invite me for your house warming that time, I no think say I for get all these things now. I for don still dey go bar, go club, give ladies all the money wey I dey work for. So I come back to come tell you thank you. Guess wetin this our oil seller tell am? Our oil seller tell am say, you be correct lecturer, because this life na two things. You go give person advice, fine. The person wey you give advice, e go take am abi e no go take am? No be everybody wey you go advise e go take o. So you go advise them, dem go turn you to their enemy. So you go advise them, dem go mock you. Dem say, who you be? You wey no go school, you wey no even sabi do anything, you wey no get money. But some people get words of advice, na gift from God. He say, so me give you the advice, and you come still take the advice. You are a good lecturer. When I listen to their conversation again, then we go come back. Thank God for everything. Ah, who be that? It's me, oh, my brother. Ah, my friend, my family brother. Ah, I greet you. That's my prof. I greet you, sir. I greet you, I greet you. I greet you, sir. You're welcome. How is family? We thank God. I greet you. We thank God. Hey, hey, hey. You no go lecture today? I say make I come pay you visit, my brother. I greet you, I greet you. Say I pay you visit. I greet you. Say I pay you visit. How far now? How things dey go now? Brother, everything is going well. Everything is going well. From that day you advised me, and I took the advice and I work with it. So I later see some great improvement. I said, okay, let me come and appreciate you. I said, let me come and appreciate you. Thank you so much. I was able to achieve some about two plots of land, and I finished one building inside. So That is good. So that is good. I said, let me come and share the good news with you. Oh, prof, prof. I must be to you. You see, for this life, e take one person fit take advise person. E still take the other person wey dey advise make e listen to advice. No be only you I don give this kind advice to, but some people say, hey, they no know me. I happy for you, my brother. This call for a celebration. I greet you, sir. E call for a celebration. I greet you. I greet you. Increase in wisdom. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Okay, una don listen to everything wey dem discuss. So na so this life be. Life na jeje. Life na plan ahead. Sometimes enjoyment good o, but as you dey enjoy, remember say the rainy days. I know say property na vanity upon vanity, but as long as you dey live on this earth, as long as you dey, after you don make yourself happy, save for the rainy days, so that when the rain come dey blow, you go see roof put your head. No matter how the roof small, roof na roof. No matter how the house small, whether na one room, whether na two rooms, duplex, bungalow, estate, anyhow you take build am, as far say you don fit get land, you don build one kitchen put for there, you are a landlord, you are a landlady, you don get roof over your head. At least if everybody dey enter house, you go still enter your own house, lock your door. At least people wey get bungalow, duplex, estate, na one room dem dey sleep, na one room you still build wey you dey sleep. So no matter wetin you get, you don try. But remember say property, vanity upon vanity. But as long as you are living on this earth, sometimes you need it to take cover yourself. So my lovely people, wetin you gain for this video? Wetin you learn from this video? I just beg you to leave your comment down there. Your comment is very, very important to us. And people wey go still come watch this video, many people, after dem watch video, na comments dem dey go look. So your comment is very important. You have right to your opinion. Just drop your opinion there and we go dey see am. Thank you for watching till the end. This is true life story from Lady T. I'm telling you, through dreams, bright lights with Lady T. I'm your friend, I'm your sister, I'm your girl, I'm your pikin. Please, I beg you, if you watch this story finish, share this video. This video will save life, will help soul. Share this video. We are not here to say story, we are here to say story that will change life, that will touch life. And you sharing this video, you have also touched life. Anybody you share this video to, you have also touched a life. And as you are sharing this video also, you are supporting us. And I always pray that people that share my video, that Almighty God will support them in anything that they are doing in their life. Thank you so much for watching till the end. Thank you, thank you, and for sharing. Thank you. If you have not subscribed, still use this opportunity to hit that red button so we go dey hear our story. We get many story wey dey waka dey come. Very soon I'll hear another mega one. Thank you so much. Thank you, thank you. True life story from Lady T. Yes, so my lovely people, I'll see you on our next video. Stay blessed and bye. If there is anything that is bothering you, my friend, please say it so others will learn. Bring it to True Dreams with Lady T, and God will be your strength. Bring it to True Dreams.